Creí que el amor era un refugio. Hasta que un puno envuelto en azul me enseñó que en Gijón, mi ciudad de mar y niebla, el odio lleva placa y pistola. Mi padre, Miguel Ángel, el hombre que me crió con historias de héroes en uniforme, vio cómo me rompían los huesos por una insignia de colores. Y en ese instante, su juramento de lealtad se hizo cenizas. ¿Sabes qué duele más que el golpe? Ver a tu propio héroe mancharse de sangre ajena para vengarte. Y darte cuenta de que el precio de la verdad es una familia destrozada para siempre. Me llamo Cristian. Tengo 17 años. Y vivo en un apartamento estrecho en el barrio de Cimadevilla, donde el Cantábrico lame las piedras como si quisiera borrar los secretos que guardamos. Gijón es una ciudad de contrastes, playas de arena fina donde las parejas se besan al atardecer. Y callejones oscuros donde los murmullos de maricón se clavan como espinas. Mi madre murió cuando yo tenía 8 años. Un cáncer que se la llevó en silencio, dejando a mi padre y a mí solos en esta rutina de desayunos quemados y silencios que pesan como el humo de su tabaco. Miguel Ángel era policía. Un sargento curtido en las calles de Asturias, con cicatrices en las manos de detenciones que salvaban vidas y otras que las arruinaban. Siempre me decía, el uniforme no perdona errores, Chris. Pero el corazón sí. Yo lo creía entonces, porque él era mi ancla en un mundo que empezaba a tambalearse bajo mis pies. Todo comenzó en el instituto. En esas clases de educación física donde el vestuario se convertía en un laberinto de miradas y risas ahogadas. Yo siempre fui el delgado. El que corría más rápido pero evitaba los tackles. El que prefería dibujar en los márgenes del cuaderno en lugar de unirse a las bromas sobre chicas. A los 15. Lo supe, no eran las faldas lo que me aceleraba el pulso, sino los hombros anchos de Pablo, mi compañero de pupitre, cuando se quitaba la camiseta después de entrenar. Lo negué al principio, enterrándolo bajo capas de mentiras. Es solo admiración, me repetía. Pero el espejo no miente. Una noche, solo en mi habitación, busqué en internet palabras que dolían pronunciar: homosexual, gay, marica. Lágrimas y alivio a partes iguales. Al día siguiente, en una tienda de segunda mano en el centro, compré esa insignia, un pequeño arcoíris de metal. Discreto pero desafiante. Como un grito mudo en mi solapa. La llevé por primera vez a la manifestación del orgullo en Oviedo. Un viaje en autobús con amigos del club de debate. Esos que hablaban de derechos como si fueran abstracciones. Gijón no tenía su propio desfile grande, pero el eco llegaba hasta nuestras costas. Volví cambiado, con el pin prendido en la mochila. Y poco a poco lo subí a la chaqueta del uniforme escolar. Nadie dijo nada al principio, en el instituto. La tolerancia era un velo fino sobre el prejuicio. Pero en casa, mi padre lo notó. Cenábamos en la cocina diminuta, con el olor a fabada recalentada flotando en el aire. Eso es nuevo, murmuró una noche, señalando el pin con su tenedor. Tragué saliva. Es por la diversidad, papá. Por ser yo. Me miró largo rato. Sus ojos grises como el mar en tormenta. Mientras no te meta en líos, hijo. No era aprobación, pero tampoco rechazo. Miguel Ángel había visto de todo en sus años de servicio, redadas en bares de ambiente, parejas golpeadas en portales. El mundo es duro, Chris. Pero tú eres fuerte. Lo abracé esa noche,
Y por un segundo, creí que podíamos navegar esto juntos. La rutina se volvió un campo minado. En el instituto, Pablo empezó a distanciarse, sus sonrisas se volvieron forzadas. Y un día lo oí en el pasillo, ¿ese pin? Joder. Chris. ¿Eres de esos? El de esos se extendió como niebla. Un susurro que me seguía a clase de mates y al recreo. No era violencia. Aún no, eran los codazos. Las miradas de reojo. El vacío donde antes había risas compartidas. En casa. Mi padre trabajaba turnos dobles, preparándose para su retiro en unos meses. Pronto seremos solo nosotros, me decía. Pero sus ojos traicionaban el cansancio. Yo empezaba a salir más. A chatear en apps con chicos de mi edad en Gijón y alrededores. El primero fue Alex. Un moreno de 19 con tatuajes que olía a sal marina. Nos besamos en la playa de San Lorenzo una tarde de verano. Con las olas rompiendo a nuestros pies y el sol tiñendo el cielo de naranja. Fue mi primer beso real. Torpe y dulce. Y por un momento, el mundo se redujo a su aliento en mi cuello. Pero al volver a casa, la culpa me roía, ¿y si papá lo supiera? Rompería su imagen de mí. ¿El hijo perfecto que nunca dio problemas? Las grietas se ensancharon en otoño. Mi padre fue herido en una intervención, un yonki con navaja en un bar del puerto. Lo vi en el hospital. Vendado y pálido. Murmurando maldiciones contra el sistema que lo había dejado cojeando. No es nada. Chris. Solo un rasguño. Pero era más, el fin de su carrera. Un retiro forzado con una pensión raquítica. Empezó a beber más. A sentarse en el balcón mirando el mar con una cerveza en la mano. Yo lo cuidaba. Cocinaba lo poco que sabía. Mentía sobre mis salidas para no preocuparlo. El pin seguía en mi chaqueta. Un recordatorio de quién era. Pero ahora lo escondía bajo el cuello cuando volvía a casa. No es vergüenza. Me decía a mí mismo en el espejo empañado del baño. Es protección. Alex se volvió más constante, nos veíamos en parques olvidados. En su piso compartido en el Natahoyo. Sus manos en mi piel eran un bálsamo. Pero cada dios traía el miedo, ¿cuánto tiempo podría mantener esto en secreto? En el instituto. Las bromas se volvieron físicas, un empujón en la escalera. Un libro accidentalmente lanzado a mi cabeza. Maricón de mierda. Siseó un día Raúl, el capitán del equipo de fútbol. Mientras me acorralaba en los baños. No respondí, tragué la bilis y salí corriendo. El corazón latiendo como un tambor roto. Navidad llegó como una tregua falsa. Mi padre colgó luces en el balcón. Y por una noche, reímos con sidra y mariscos. Hablando de todo menos de lo que importaba. Este año será mejor, dijo, chocando su vaso contra el mío. Yo asentí. Pero en mi bolsillo vibraba un mensaje de Alex, te echo de menos. ¿Vienes? No fui. En cambio, me quedé. Fingiendo normalidad. Pero la normalidad es un lujo que no dura en Gijón. Enero trajo la primera tormenta real. Caminaba de vuelta del instituto por la calle corrida. El viento azotando mi chaqueta. El pin brillando bajo la luz mortecina de las farolas. 2 policías. Patrulla rutinaria. Me pararon. ¿Documentos? Chaval. Cumplí.
Manos temblando. Uno de ellos. Un tipo fornido con bigote. Vio el pin. ¿Qué coño es esto? ¿Buscando problemas? Intenté explicar, es solo un símbolo. Señor. De igualdad. Rieron. El segundo. Más joven. Me empujó contra la pared. Igualdad. Dice. En esta calle. Mandamos nosotros. No sé qué me poseyó, quizás el cansancio acumulado. Quizás el eco de las voces de Alex susurrando, sé tú mismo. Levanté la barbilla. No estoy haciendo nada malo. El puñetazo vino rápido. En el estómago. Doblándome en dos. El mundo se volvió borroso. El sabor a sangre en la boca. ¿Por maricón? Escupió el mayor. Mientras el joven me registraba como si fuera un criminal. Me soltaron con una advertencia, quítate esa mierda o la próxima vez no paras en el hospital. Llegué a casa tambaleándome. La chaqueta rasgada. El pin torcido pero intacto. Mi padre estaba en la cocina. Radio encendida con noticias locales. Jesús. Chris. ¿Qué te ha pasado? Se levantó de un salto. Sus manos ásperas revisando mis moretones. Le conté todo. Palabras atropelladas. Lágrimas mezcladas con rabia. Se quedó quieto. El rostro endureciéndose como el granito de las costas asturianas. ¿Nombres? Exigió. Se los di, el mayor era Vargas. El joven López. Conocidos en la comisaría donde él había servido. Esa noche. No dormí. Oí a mi padre en el salón. Teléfono en mano. Voz baja y tensa. Miguel Ángel al habla. Sí. Sé que estoy retirado. Pero esto no se queda así. Colgó y se sentó frente a mí en la cama. Mañana vamos a por ellos. Hijo. Nadie toca a mi sangre. Su abrazo fue feroz. Protector. Pero en sus ojos vi algo nuevo, una grieta en el hombre que siempre había sido la ley. Los días siguientes fueron un torbellino de silencio y furia contenida. Mi padre se movió como un lobo herido. Llamando a viejos contactos. Revisando informes en la comisaría con su placa de exagente como llave maestra. Yo. Meanwhile. Me convertí en una sombra en el instituto, moretones ocultos bajo mangas largas. Excusas para no cambiarme en el vestuario. Alex me mandaba mensajes, ¿estás bien? Cuéntame. Le respondí mentiras a medias. Solo un resfriado. Porque ¿cómo explicas que tu mundo se desmorona por un trozo de metal? En casa. La tensión era palpable, mi padre fumaba más. Sus ojos inyectados en rojo por las noches en vela. Esto no es solo por ti. Chris. Me dijo una mañana. Mientras untaba mantequilla en el pan con manos temblorosas. Es por todos los chicos como tú que he visto en las calles. Callados por miedo. Recordé las historias que me contaba de niño, redadas en la época de Franco. Cuando ser gay era delito. Y como él. Joven agente. Había mirado para otro lado en más de una detención. ¿Lo lamentas? Le pregunté. Se quedó callado. El cuchillo suspendido. Ahora sí. La investigación de mi padre fue meticulosa. Como si estuviera armando un caso para juicio. Habló con testigos, el tendero de la esquina que había visto la parada.
Una vecina que paseaba al perro y oyó los insultos. Reunió fotos de mis heridas. El parte médico que falsamente atribuía una caída. Vargas y López eran conocidos en el cuerpo, el primero. Un veterano con historial de quejas por exceso de celo, el segundo. Un novato ansioso por impresionar. Comisarios corruptos. Masculló mi padre. Hojeando papeles en la mesa del comedor. Pero yo sé dónde pinchar. Empecé a sentir una mezcla de gratitud y terror, gratitud porque por fin alguien luchaba por mí. Terror porque veía cómo su retiro pacífico se convertía en cruzada. Salíamos juntos ahora. Caminatas por la playa donde el mar rugía como eco de mi rabia. Dime la verdad. Papá. Le pedí un día. Con las olas lamiendo mis zapatillas. ¿Esto te hace daño? Me miró. El viento revolviendo su cabello gris. El daño real es no hacer nada. Hijo. Tú me enseñaste eso con tu pin. Pero la Vic ACH no espera permiso para acumularse. En el instituto. El rumor se extendió como pólvora. Chris denunció a Polis por maricón. Raúl y su pandilla me esperaban a la salida. Un círculo de sonrisas torcidas. ¿Traicionero? Siseó uno. Escupiendo a mis pies. Corrí a casa. El corazón en la garganta. Y encontré a mi padre en una discusión telefónica. No me jodas. Comisario. Sé que encubren a los suyos. Colgó de un portazo. Y por primera vez. Lo vi quebrarse, lágrimas surcando su rostro arrugado. Lo siento. Chris. Pensé que podía manejarlo limpio. Lo abracé. Oliendo a sudor y desesperación. Esa noche. Soñé con el puñetazo, no era Vargas. Sino mi padre. Golpeándome por ser quien soy. Desperté sudando. El pin en mi mano como un talismán roto. La presión crecía en capas invisibles. Alex se impacientó, nuestras citas se volvieron discusiones. No confías en mí. Me reprochó en un café del puerto. Su mano sobre la mía bajo la mesa. No es eso. Susurré. Mirando alrededor por si alguien nos veía. Es mi familia. Él no entendía, para él. El armario era una elección pasada. No una jaula actual. Rompimos esa misma semana. Un adiós seco por mensaje, cuídate. Chris. Ojalá crezcas. Duele más de lo que admito, Alex era mi primer amor real. El que me hacía sentir visto. No juzgado. Ahora. Solo tenía moretones y un padre obsesionado. En casa. Las cenas se volvieron interrogatorios. ¿Has hablado con alguien del PIN? ¿Te han dicho algo? Asentía. Mintiendo para no preocuparlo más. Pero la verdad es que me sentía ahogado, el mundo me castigaba por ser gay. Y mi Salvador me asfixiaba con su protección. Una tarde de febrero. La tormenta estalló en miniatura. Caminaba por el parque de Isabel la Católica. Huyendo de una clase de historia aburrida. Cuando vi a López. Solo. Fumando en un banco. Su uniforme desabotonado. El pánico me paralizó. Pero el odio me impulsó. Me acerqué. Voz temblorosa, ¿te arrepientes? Se giró. Sorprendido. Y luego rió. El niñito del PIN. ¿Vienes a lloriquear? Saqué el móvil.
Grabando en secreto. Dime por qué me pegasteis. Por colores. ¿Verdad? Por ser gay. Su rostro se endureció. Pero siguió hablando. Justificándose, en esta ciudad hay reglas no escritas. No provocamos. Chaval. Apagué la grabación con manos frías. Y corrí. Esa cinta fue el detonante, se la di a mi padre esa noche. La vio 3 veces. El rostro pétreo. Esto es oro. Chris. Mañana lo presento en la inspección. Durmió en el sofá. Revólver de servicio al alcance. Como si esperara un asalto. El contrapunto llegó sutil. Como la niebla que invade Gijón sin aviso. Mi padre empezó a recibir llamadas anónimas, déjalo. Miguel. O te arrepentirás. Ignoró las primeras. Pero la quinta lo rompió. Vete a la mierda. Gritó al teléfono. Lanzándolo contra la pared. Vidrios por todas partes. Y yo limpiando en silencio. El corazón hecho trizas. No vale la pena. Papá. Le supliqué. Sí vale. Rugió. Por ti. Por tu madre que te quería libre. Mencionó a mamá por primera vez en años. Y algo en mí se agrietó. Ella lo sabía. Me confesó una vez antes de morir, ama como sientas. Mi sol. Ahora. Su ausencia era un vacío que mi padre llenaba con venganza. Empecé a cuestionarlo todo, ¿era justicia o solo rabia paternal? Salí solo esa noche. Al muelle viejo. Donde el mar negro reflejaba las luces del puerto. Lancé una piedra al agua. Gritando en silencio, ¿por qué yo? El eco fue mi única respuesta. La de Nen se volvió insoportable en marzo. Mi padre presentó la denuncia formal, cargos por agresión homofóbica. Con testigos y grabación. La comisaría bullía, viejos colegas lo miraban de reojo. Susurros del traidor. Vargas y López fueron suspendidos provisionalmente. Pero el sistema se cerraba como una ostra. ¿Encubrimiento? Masculló mi padre. Apurando un coñac en el bar de abajo. Yo. Meanwhile. Me aislaba, no respondía mensajes. No salía del instituto más que para correr por la playa hasta que los pulmones ardían. El pin lo guardé en un cajón. Un símbolo que ahora quemaba. Una noche. Lo confronté, papá. Me estás destruyendo. Se giró. Ojos rojos. Ellos te destruyeron primero. Discutimos hasta el amanecer. Palabras como cuchillos, yo acusándolo de usar mi dolor para redimirse. Él gritándome que era un cobarde por rendirse. Al final. Me encerré en mi habitación. Sollozando contra la almohada. Afuera. Oí su llanto ahogado. Y supe que la Vic ACH no era solo mía. Abril trajo la lluvia perpetua de Asturias. Un manto gris que calaba hasta los huesos y reflejaba mi estado de ánimo. La denuncia avanzaba a paso de tortuga, mi padre pasaba horas en reuniones con abogados de derechos humanos. Regresando exhausto pero con chispas en los ojos. Vamos a ganar. Chris. Me decía. Pero su voz era un hilo tenso. Yo. En cambio. Me hundía, el instituto era un infierno de aislamiento. Mis amigos del club de debate me evitaban. Temiendo el escándalo,
Pablo me mandó un mensaje, lo siento. Tío. Pero esto es demasiado. ¿Solo? El mar era mi confidente ahora. Caminatas solitarias por la playa de Poniente, donde las gaviotas chillaban como ecos de mi rabia contenida. Pensaba en Alex. En cómo su risa llenaba vacíos que ahora se agrandaban. Intenté contactarlo una vez. Un hola. ¿Sigues vivo?, que quedó sin respuesta. El rechazo duele más cuando es silencio. La presión en casa escalaba. Mi padre instaló cerraduras nuevas. Por si acaso. Y revisaba mis salidas con preguntas que rayaban en la paranoia. No vayas solo al centro. Chris. Hay gente cabreada. Lo decía con cariño. Pero sonaba a cárcel. Una noche. Encontré su diario abierto en la mesa, páginas garabateadas con nombres. Fechas. Rencores contra el cuerpo que lo había traicionado. Por Chris. Repetía al final de cada entrada. Como un mantra. Lágrimas me nublaron la vista, mi dolor se había convertido en su obsesión. Un monstruo que nos devoraba a ambos. Intenté hablar con una terapeuta escolar. Una mujer de voz suave llamada Elena. Es normal sentir culpa, me dijo en la consulta diminuta. Pero tú no la provocaste. Salí sintiéndome más ligero. Pero al volver. Mi padre me esperaba con noticias, han intentado intimidarme. 2 tíos en el bar. Amigos, de Vargas. Su mejilla amoratada contaba el resto. ¿Basta? Grité. Estás jugando con fuego por mí. Me abrazó. Oliendo a cerveza y sal. El fuego ya está encendido. Hijo. Solo lo avivo. El punto de inflexión llegó en una mañana de mayo. Soleada y traicionera. Fui al mercado del Pitu. Comprando pan fresco para desayunar. El pin de nuevo en mi solapa porque. Joder. Necesitaba reclamarlo. La multitud bullía, abuelas regateando. Pescadores descargando redes. Entonces. Los vi, Vargas y López. De paisano pero inconfundibles. Merodeando entre los puestos. El pánico me heló. Pero el orgullo me clavó en sitio. Vargas me vio primero. Su bigote curvándose en una sonrisa lobuna. Mira quién anda suelto. Se acercaron. Casuales. Pero sus ojos eran dagas. Tu viejo nos la jugó bien. Chaval. Pero la familia paga deudas. López escupió, quítate esa mierda o te la arrancamos. La gente alrededor fingía no ver, en Gijón. El silencio es un escudo colectivo. Mi mano voló al pin. Protegiéndolo. No os tengo miedo. Mentira, el corazón me martilleaba. Vargas levantó la mano. Un anillo brillando. Y el golpe fue preciso, directo al pin. Que se desprendió volando. Seguido de un puñetazo en la mandíbula que me tiró al suelo. El mundo se volvió caos, gritos. El olor a pescado podrido. Sangre en mi lengua. Alguien llamó a la policía, irónico. ¿No? Y en minutos. Una patrulla llegó. Pero no eran ellos, eran compañeros neutrales. O eso creí. Me llevaron al hospital. Cosieron la brecha en la ceja. Y llamaron a mi padre. Llegó como una tormenta. Uniformado en su ira.
exigiendo cámaras del mercado. ¿Esto es secuestro de justicia?, rugió al inspector. Yo. Desde la camilla. Lo vi romperse, el hombre fuerte. El exagente. Ahora un padre al borde del abismo. Papá. Vámonos. Susurré. Pero él no oyó, firmó la denuncia ampliada. Cargos por reincidencia. En el taxi de vuelta. Silencio denso. Lo siento, murmuró al fin. Por no protegerte antes. Lágrimas rodaron por mis mejillas. No es tu culpa. Pero en el fondo. Lo era, su cruzada había avivado el odio. Y ahora pagábamos con carne. El hospital fue el fondo del pozo. Pasé la noche allí. Solo. Con analgésicos que no tocaban el dolor real. Pensé en mamá. En cómo me diría levántate. Mi valiente. Pero no podía, el cuerpo dolía. El alma más. Mi padre veló afuera. Negándose a irse. Y al amanecer. Entró con cafés y un nuevo plan, voy a filtrar todo a la prensa. Asturias entera sabrá. Pánico me invadió. ¿Y nosotros? Seremos parias. Asintió. Sombrío. Ya lo somos. Volvimos a casa en autobús. El mar plateado burlándose de nuestra fragilidad. Esa tarde. Me encerré en mi habitación. El pin en la palma. Apretándolo hasta que cortó la piel. Sangre roja. Como la verdad que no podíamos ignorar, ser gay en Gijón no era solo amor. Era supervivencia. La noticia salió en la Nueva España 3 días después, exagente denuncia agresión homofóbica en mercado. Fotos borrosas. Mi nombre en negrita. El teléfono no paró de sonar, periodistas. Activistas. Haters anónimos. Maricón y su padre traidor. Leí en comentarios. Mi padre lo ignoró. Pero yo no, cada palabra era un latigazo. Alex me escribió por fin, lo vi en las noticias. Estoy aquí si me necesitas. Respondí con un emoji. Cobarde hasta el final. La ciudad se dividió, manifestaciones de apoyo en la Plaza Mayor. Con banderas arcoíris ondeando al viento cantábrico, contra manifestaciones de ultras gritando policía. ¡No te calles! Mi padre dio una entrevista. Voz firme en la radio local, mi hijo es un chico bueno. Golpearlo por un pin es cobardía. No leí. Orgullo me hinchó el pecho. Pero también miedo, ¿cuánto duraría? El turning point se profundizó en junio. Con el sol abrasando las aceras. La inspección interna citó a Vargas y López, mi padre testificó. Desgranando detalles con precisión quirúrgica. Vi los moretones. Oí la grabación. Es homofobia pura. Salimos de la comisaría. Él cojeando por su vieja herida. Yo con el brazo en cabestrillo. Bien hecho. Me dijo. Palmeando mi hombro. Pero en sus ojos. Vi el costo, soledad. Porque sus amigos del cuerpo lo habían tachado. Esa noche. Cenamos en silencio. Hasta que exploté, papá. ¿Valió la pena? Se levantó. Sirviendo vino. Sí. Porque te veo pelear ahora. Hablamos por primera vez de verdad, de mi salida del armario. De Alex. De cómo el pin era mi grito de libertad.
Lloró. Admitiendo, temía perderte como a tu madre. No me perderás. Prometí. Pero el destino reía. El verano de 2025 en Gijón fue un horno de tensiones. Las playas se llenaban de turistas ajenos a nuestro drama, riendo bajo sombrillas mientras nosotros navegábamos olas de burocracia. La investigación avanzaba, pruebas forenses confirmaban la agresión. Testigos adicionales surgían de la nada. Mi padre se volvió un activista improvisado. Hablando en reuniones del colectivo LGTB en la sidrería vieja de la calle Buenos Aires. No por venganza, decía a los reunidos, vasos de sidra en mano, sino por justicia. Yo lo acompañaba. Al principio reacio. El pin de nuevo visible. La primera vez que hablé. Voz temblorosa ante 30 pares de ojos. Fue catarsis, me pegaron por ser yo. Pero no me callaré. Aplausos. Abrazos. Y un chico llamado Dani que me sonrió con calidez genuina. No era Alex. Pero su mano en mi espalda era un comienzo. Sin embargo, la de Nenen no cedía. En casa. Las facturas se acumulaban, la pensión de mi padre no alcanzaba. Y las donaciones del colectivo eran migajas. Discutíamos por tonterías, no salgas tan tarde. Déjame respirar. Él, marcado por el alcohol que había reducido, aún olía a arrepentimiento. Una noche, lo encontré en el balcón, mirando fotos antiguas de mamá. Ella te habría estado orgullosa, murmuró. De los dos. Me senté a su lado. El mar susurrando abajo. Cuéntame más de ella. Habló horas, como se conocieron en una fiesta de la policía. Como me cargaba en hombros por la playa. Risas mezcladas con lágrimas. Un puente sobre el abismo. Pero el mundo exterior mordía. Anónimos en el buzón, traidores. Llamadas a medianoche con respiraciones pesadas. Una vez, al volver de una asamblea, encontré la puerta forzada. Cajones revueltos. Nada robado. Solo un mensaje en el espejo, paraos o peor. Mi padre llamó a la policía, nuestra policía. Pero la respuesta fue tibia, investigaremos. Pánico real ahora, dormíamos con luces encendidas. Yo aferrando un bate de béisbol bajo la cama. Dani se volvió refugio, paseos por el jardín botánico. Besos robados en bancos sombreados. Eres valiente, me decía. Sus dedos trazando mi cicatriz. Con él. El pin brillaba sin vergüenza. Pero la culpa persistía, estaba usando el drama para sanar. ¿O sanaba por el drama? Julio trajo el primer revés legal. El abogado llamó, López confiesa. Pero Vargas alega defensa propia. Dicen que provocaste. Mi padre maldijo. Lanzando el teléfono. Mentiras. Corrí a mi habitación. Sollozando. Todo por nada, los golpes. Las noches en vela. El aislamiento. Salió a la puerta. Voz ronca, no te rindas. Chris. Pero yo ya lo hacía, quité el pin. Lo guardé de nuevo. Estoy cansado. Él entró. Sentándose en el borde de la cama. Yo también. Pero si paramos. Ganan ellos. Hablamos hasta el alba, de miedos. De amores perdidos.
Admití lo de Alex. El corazón roto. El amor duele. Pero define. Dijo. Por primera vez. Vi al hombre detrás de la gente, vulnerable. Humano. La vi KCH se volvió cíclica. Como las mareas. Manifestaciones semanales, yo con megáfono. Gritando consignas que me quemaban la garganta. No más violencia. La prensa nos seguía. Convirtiéndonos en símbolos. Pero el precio, mi padre perdió el último contacto en el cuerpo. Un viejo amigo que cortó lazos. ¿No puedo asociarme con esto?, le dijo por teléfono. Colgó. Y vi su mundo colapsar. Era mi hermano. Susurró. Lo consolé. Roles invertidos. Y en ese abrazo entendí, la DNN no era solo mía. Era nuestra. Compartida. Pero asfixiante. Agosto ardía. Literal y figurado. Incendios en las montañas asturianas. Humo tiñendo el cielo. Nuestra casa se volvió búnker, reuniones con el abogado. Estrategias para el juicio. Dani se integró. Cocinando paellas que olían a esperanza. Pero una noche. La realidad golpeó, Vargas. Libre bajo fianza. Pasó por nuestra calle en coche. Ralentizando frente al balcón. Ojos fijos en nosotros. Mi padre sacó el revólver. Manos temblando. No. Grité. Quitándoselo. Eso te destruiría. Lo guardó. Pero el daño estaba hecho, paranoia total. No dormíamos, vigilábamos sombras. Esto acaba pronto. Prometió. Pero el pronto se estiraba como goma. El clímax se gestó en silencio. En las grietas de nuestra resistencia. Yo. Tocando fondo emocional, un día. Solo en la playa. Tiré el pin al mar. Un sacrificio simbólico. Basta de símbolos. Sollocé. Mi padre lo encontró esa tarde. Mojado en mi chaqueta. No lo tires. Chris. Es tu armadura. Me lo devolvió. Y en sus ojos vi súplica. Por ti. ¿Seguiré? Pero el costo, su salud fallaba. Coger a peor. Insomnio crónico. Vale la pena. Insistía. Yo dudaba. Pero su fe me anclaba. Septiembre irrumpió con vendavales del norte. Azotando Gijón como si quisiera barrer nuestros pecados. El juicio se acercaba. Fecha fija, 15 de octubre. Preparativos febriles, ensayos de testimonios. Visitas al abogado en su oficina atestada de carpetas. Mi padre adelgazaba. El rostro huesudo bajo la luz fluorescente. Mantén la calma en el estrado. Me instruía. Yo practicaba frente al espejo. Voz firme, me golpearon por ser gay. Punto. Pero el miedo acechaba, ¿y si nos reían? Si el jurado. Hombres de ley vieja. ¿Nos tachaba de exagerados? Dani era mi salvavidas. Noches en su piso con vistas al puerto. Cuerpos entrelazados olvidando el mundo. Te quiero, murmuró una vez. Y yo creí poder creerlo. La semana previa al juicio. La ciudad contuvo el aliento. Prensa nacional, El País publicó un reportaje.
El pin que dividió a Gijón. Entrevistado. Dije, no busco venganza. Solo verdad. Mi padre. ¿En privado? Confesó, busco redención. Chris. Por años de silencio. Hablamos de su pasado, de tensiones que lamentaba. Chicos como yo enviados a celdas por desorden. Fui parte del problema. Admitió. Lágrimas compartidas. Un lazo más fuerte. El día llegó nublado. El Palacio de Justicia en Avilés un monolito gris. Entramos cogidos de la mano. Flashes cegándonos. Sala abarrotada, activistas. Curiosos. Familias de los acusados lanzando miradas venenosas. Vargas y López. Trajeados. Rostros impasibles. El juez. Un hombre de 60 con gafas gruesas. Abrió sesión. Mi turno primero, subí al estrado. Piernas de gelatina. El 15 de enero. En la calle Corrida. Me pararon por mi insignia arcoiris. Me insultaron. Me golpearon. Por maricón. Dijo el agente. Voz quebrada. Pero seguí. Detallando moretones. Terror. La sala jadeó, Vargas se removió. López miró al suelo. Bajé temblando. Mi padre apretando mi hombro, bien. Hijo. Luego. Miguel Ángel. Es sargento. Voz como trueno, conozco el cuerpo por dentro. Esto no es error. Es odio sistemático. Vi la grabación. Los informes. Mi hijo no provocó, ellos atacaron. Desgranó evidencias. Citando códigos éticos rotos. El fiscal objetó. Pero el juez permitió. En el receso. Mi padre sudaba, lo estamos logrando. Yo asentí. Pero el estómago revuelto. La defensa contraatacó, testigos imparciales alegando que yo era problemático. Un chico, provocador con historial de conductas desviadas. Mentiras, rumores del instituto inflados. Calumnia. Gritó mi padre desde el público. Amonestado por el juez. Dolor me atravesó, reducían mi identidad a chisme. Dani. ¿En la sala? Me mandó un mensaje, eres más fuerte. Pero dudé. El clímax estalló en la tarde del segundo día. López. En el estrado. Confesó parcial, fue un error. Señoría. El pin nos irritó. Pero no fue intencional. Mentira piadosa. Mi padre. Testigo de réplica. Se levantó furioso, error. Lo vi en el hospital. Cosido como un animal. El juez lo calmó. Pero el daño estaba hecho. Vargas. Último. Se defendió, en las calles. Hay amenazas. El chico llevaba un símbolo de agitación. Agitación. La palabra me heló. El abogado nos susurró, ahora viene lo duro. Lo duro fue el veredicto preliminar, juicio suspendido por nuevas pruebas. ¿Qué pruebas? Filtraciones, supuestas fotos mías con Alex. Sacadas de redes privadas. Pintándome como promiscuo. Chantaje puro. Salimos al pasillo. Mi padre blanco como la pared.
¿Nos la jugaron? Gritos ahogados. Flashes. Corrí al baño. Vomitando bilis y rabia. No puedo más. Sollocé al espejo. Él entró. Abrazándome, si puedes. Por mamá. Por nosotros. Esa noche. En casa. El punto de quiebre. Mi padre bebió. Revólver sobre la mesa. Si no hay justicia, haré la mía. Pánico, no. Papá. Eso nos destruye. Discutimos. Voces rompiendo el silencio. Todo por ti. Rugió. Y me estás matando. Respondí. Verdad cruda, su venganza nos había unido. Pero también roto. Lágrimas. Confesiones, yo admití miedos a la soledad. Él a fallarme. Al final. Guardó el arma. Mañana seguimos limpio. Pero el daño latía. El verdadero turning point fue interno, decidí testificar de nuevo. No por ellos. Sino por mí. No me callarán. Juré a Dani esa noche. Besándolo con urgencia. El mar rugía afuera. Testigo de mi resolución. Octubre se volvió un torbellino judicial. Las nuevas pruebas se desmontaron, fotos manipuladas. Denuncia por difamación contra la defensa. El juicio reanudó con furia renovada. Mi padre. Galvanizado. Reunió más testigos, excompañeros arrepentidos. Víctimas pasadas. El cuerpo falla a los suyos. Declaró uno en el estrado. La sala vibraba, activistas coreaban fuera. Yo. Desde el banquillo. Sentía el peso, esto no era solo mío. Era un movimiento. El clímax se cocinó en el tercer día. Vargas. Acorralado. Explotó, el chico lo buscó. Con esa insignia. Desafiando la autoridad. Autoridad. La palabra colgaba como humo. Mi turno de réplica, subí. Voz a cero. La autoridad protege. No golpea. Llevaba un pin de amor. No de odio. Ustedes lo convirtieron en crimen. Silencio sepulcral, el juez anotó. Luego. Mi padre, como exagente. Digo, esto mancha el uniforme. Renuncio a mi pensión si no caen. Jadeos, era suicidio financiero. Bajó. ¿Exhausto? Pero victorioso. En el receso. Me abrazó, por ti. Todo. El veredicto llegó al atardecer, culpables. Vargas. 2 años, López. 1 con libertad condicional. Multas. Destituciones. La sala estalló, aplausos. Llantos. Corrí al estrado. Abrazando a mi padre. Lo hicimos. Él sollozó, tú lo hiciste. ¿Fuera? ¿Flashes? Abrazos de extraños. Gijón nos vitoreaba. Banderas arcoíris en el viento. Pero el clímax no es euforia pura, trae resaca. Esa noche. Celebramos en la sidrería, sidra. Amigos del colectivo. Dani a mi lado. Risas. Pero mi padre se apartó. Fumando solo.
Orgulloso, dijo al brindar. Sin embargo, sus ojos traicionaban, vacío. Perdí mi vida por esto. Dolor me pinchó, su sacrificio era mi libertad. ¿Pero a qué costo? Los días post-clímax fueron un vaivén. Prensa nos bombardeó, invitaciones a TVE. Charlas en colegios. Mi padre declinó la mayoría, prefiriendo el balcón y el mar. Yo volví al instituto. Héroe a medias, algunos aplaudían. Otros murmuraban. Raúl se acercó un día, lo siento. Tío. Perdón tibio. Pero progreso. ¿Con Dani? Explorábamos, viajes a Llanes. Besos sin miedo. Eres mi orgullo. Me decía. Pero el precio emergió. Mi padre enfermó, estrés crónico. Doctor diagnosticando hipertensión. Descansa. Le rogué. Ahora sí. Prometió. Pero no lo hacía. Vargas apeló. Prolongando el limbo. Cartas anónimas cesaron. Pero el miedo residual latía. Una noche. Lo encontré con fotos de mamá, extraño su voz. Lloramos juntos. Sanando heridas viejas. La curación fue lenta. Orgánica. Empecé terapia con Elena. Desentrañando culpas. No eres víctima eterna. Dijo. Adopté eso, el pin de nuevo. Pero ahora con cicatrices visibles. Mi padre se unió a un grupo de apoyo para familias LGTB. Contando su historia. Aprendí tarde. Admitía. Risas en las reuniones. Un bálsamo. Navidad 2025 llegó suave. Árbol pequeño. Luces parpadeantes. Brindamos, por segundas chances. Él sonrió genuino. Cojera menos pronunciada. Dani se integró. Familia extendida. Pero en privado. Confesiones, a veces sueño con los golpes. Dije. Yo con el revólver. Respondió. Compartir aliviaba. Enero de 2026 trajo cierre legal, apelación denegada. Sentencias firmes. Vargas y López. Expulsados del cuerpo. Vivían en vergüenza, él en un pueblo perdido. Trabajando de vigilante, López. Arrepentido público. En terapia. Justicia. No venganza. Mi padre recibió compensación. Usándola para un viaje, Bilbao. Guggenheim reluciente. Mira el arte. Chris. Es libertad. Caminamos. Hablando de futuro, universidad para mí. Quizás criminología irónica. Él. Jubilado pleno. Voluntario en refugios. La sanación se profundizó. ¿Con Dani? Amor sólido, no fuegos artificiales. Sino hogar. Te elijo cada día. Susurraba. Mi padre lo aprobó, trátalo bien. O te las verás conmigo. Risas. Lazos tejidos. Pero el drama deja marcas. Mi padre tuvo un infarto menor en marzo. Susto que nos unió más. En el hospital. Le dije, no más héroes. Papá. Solo nosotros. Asintió, de acuerdo. Recuperación lenta.
Paseos por la playa. Donde el Cantábrico lavaba pecados. Gijón cambió sutil, murales arcoíris encima de Villa. Charlas escolares sobre homofobia. Yo di una. Pin brillante, el odio golpea. Pero el amor resiste. Aplausos. Un chico en primera fila sonriendo, quizás otro con su pin pronto. El año cerró en verano. Playa de San Lorenzo atestada. Mi padre. Dani y yo. Picnic improvisado. Risas. Olas. Sol en la piel. Feliz. Dijo él. Ojos en el horizonte. Yo asentí. El pin calentándome el pecho. Ahora. Camino solo a veces. Mar susurrando secretos. ¿Valió el dolor? Sí. Porque emergí entero. Mi padre. Redimido. Camina erguido. Vargas paga en silencio. López en redención. No héroes ni villanos. Solo humanos rotos y recompuestos. ¿Y tú? Lector. ¿Qué harías con un puñetazo por colores? El mar no responde. Pero yo sí, lucharía. Como el pin que aún llevo. Desvaído pero indoblegable. Gijón sigue. Con sus nieblas y soles. Recordándonos que la verdad, aunque sangrienta, ilumina.